Hello, welcome back to my channel. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, Dimapur etu Naga manu laga mati ase na nai? Etu moi laga bhabana olop etu share kuribole mon hoi kena aji yate ahi kena ase. Naga manu bishi manu bi etu confuse hoi na thaka laga etu dikhibo pari ase. Aro Naga manu social activist kunba manu toh hoile toh Dimapur etu hoile toh Naga manu laga mati nahoi, etu koi na thaka laga etu bi dikhibo pari ase. Etu nimite moi bi aji etu moi laga bhabana etu olop share kuribole mon hoi kena ahi kena ase. Moikhan etu first etu saise hoile toh Naga manu laga mati nahoi etu koa toh ki nimite etu olaise, moikhan etu ebar sabo. Hoi, poila toh hoile toh etu Kachari aro Dima Hasao ena bi koi. Takhan laga mati ase koa toh moikhan etu sob bi etu hunise. Aro moikhan evidence bi etu pai kena ase. Kila mane etu pathor para chest kuti nishina dangor dangor banai na rakha. Etu hoile toh Naga manu laga hat para etu kura laga etu nahoi. Aro alag alag jaga te etu khan bi sob etu hunibo parise. Aro jaga laga nam khan bi sabi. Alag Doraka Pathar, Nahar Bari, Purana Bazar, alag alag alag. Etu bishi thakise. Etu toh poila manu laga mati ase. Moikhan etu bi etu tate hi kobo pare laga etu bi ekta ase. Aro moikhan yate ebar saise hoile, poila etu Bengal Eastern Frontier Act, British khan etu pass kuri dia 1873. Etu laga age te etu Kachari hobi, Dima Hasao hobi, takhan thakishe na, takhan etu time te para chari kena jaise? Etu bi ebar bhal para bhabi sabi. Moi etu bhabi ase. Jodi etu 1873, etu Bengal Eastern Frontier Regulation Act etu pass kura time te, etu kingdom Kachari khan hobi, Dima Hasao khan, takhan thaki jaise hoile, etu bi ekta ILP etu na banabo lage laga ekta etu bi ase naki, moi etu bi bhabise. Hoile bi etu time te takhan laga kingdom etu fall hoi kena thakishe na thaka nai? Aro etu time te takhan chari kena jaise na ja nai? Moi etu bhabi ase. Jodi takhan etu time te para etu Dimapur etu chari kena jaise hoile, takhan nijor giri bi, aro etu Naga manu khan khitai kena takhan ke khitai bi, etu moikhan etu time te para Dimapur mati etu tu takhan thaka na hoise hoile toh, etu toh hoile toh Naga manu laga mati ase, etu kobo paribo. Aro ILP etu cholabo lagibo, etu tu kobo lagibo, moi etu bhabi ase. Aro bi ekta, etia Dimapur etu sabi, kun bi etu Naga manu laga mati nahoi, etu etia toh kobo napare hobo. Sabi, administration district bi hoi jaise, aro etu constituency election laga minister, MLAs khan bi sob ite Dimapur te thaki jaise, Nagaland te. Etu khan sa time te etu Nagaland nahoi, etu tu kobo napare. History tu hoile tu hoi, etu Nagaland nahoi, etu kobo pare. Hoile bi etia laga situation saise hoile tu Dimapur etu Nagaland nahoi, etu tu kobo naparibo. Moi etu bhabi ase. Kila mane bishi jaga, alag alag jaga eneka bishi thake. Moi example ekta kobo, America, etu tu bishi dangor nahoi poila tu. Hoile bi takhan etu conquer kuri kuri kene etia tu bishi dangor howa laga etu dikhibo pari ase. Etu nimite etia tu United States of America etu koi ase. Kon bi etu etia takhan laga ase, etu claim kuribo napare. Etu nishina etia Nagaland te bi eneka howa laga etu dikhibo pari ase. Dimapur hoile toh moikhan conquer kuri loa laga, moikhan etu bi kunba jaga te etu bi hunise. Hoile bi exactly moikhan kinaka etu Dimapur etu paise? Takhan he fall hoi kene, giri kene, takhan he napari kena polaise na, Naga manu he takhan ke khitai dise? Etu exactly etu najane laga etu dikhibo parise. Kunba manu etu thaki janise hoile, apuni khan etu comments te likhile etu bi bishi bhal hobo. Bishi manu etu confuse hoina thaka laga etu dikhibo parise. Etu nimite moi ILP to etia to etu to cholabo lagibo. Moi laga mon te enaka thakise. Kile mane kon bi ahina claim kure laga etu bi nai. Naga manu to aram para buhi jaise. Aro poila etu East Bengal Eastern Frontier Act etu hoile to tribals land etu preserve kuribo nimite, tak moi khan laga tradition, culture etu khan preserve kuri kene rakhibo nimite tai khan ILP, Inner Line Permit, etu British khan toh etu laga hisab para banai dia laga ekta ase. Etu nimite etia toh Naga manu laga mati hoi jaise. Administration hobi, government side phale hobi, sob Naga manu he chola ase. Etu nimite ILP etu toh cholabo lagibo. Etu toh implement kuribo lagibo. Moi etu moi laga side para etu koi ase. Aru moi ekta tate bi add kuribole mon thaka, Naga manu laga mati hoi jaise Dimapur etu toh hoile. Etu nimite moi khan ete ekbar sabi. Moi age te nam colony khan jaga koi kena aha khan sabi. Doraga Pathar, etu toh hoile toh pakka manu laga kotha ase. Aru etu Naharbari, Purana Bazar, Burma Camp, ki ki etu Naga, bahar manu laga kotha thakise. Moi khan etia etu khan change kuribole time bi hoi ase naki? Kila mane etia toh Dimapur etu toh Naga manu laga mati hoi jaise. Etu nimite moi khan laga nijor laga kotha te he moi khan nijor etu nam likhibo lagi ase naki? Etu hoile toh next generation aha khan toh hoile eku jamila nathaki ne etu hoile toh Naga manu laga mati ase. Etu he kobo naki? Moi etu bhabi thakise. Na etu change kuribo napare. Niyam sen etu change kure laga etu nai. Moi etu tu najane. Hoile bi jodi etu change kuribo pare hoile toh etia kiman laga colony, kiman jaga puila Kachari aro Dimasa khan thaka time te rakhi na thaka laga etu khan change kurile etu he bishi bhal hobo. Kila mane Dimapur toh hoile toh etia toh completely Naga manu laga mati hoi jaise. Eta etia Dimapur, Dimapur koi na thaka etu bi Naga manu laga kotha nahoi. Etu nimite etu bi parile, change kuribo parile, ekta Naga manu laga kotha aro ekta common laga kotha, etu hi change kurile bishi bhal hobo, moi etu bi bhabise. Aro social activist Naga manu kunba koi kena thaka, etu Dimapur, etu hoile toh ekta bosti laga bi nahoi, ekta tribe laga bi nahoi, ekta clan laga bi nahoi. Etu nimite etu Naga manu laga mati ase, etu kobo napare, etu koi kena ase. Yes, etu hosa ase. Etu ekta bosti bi, ekta tribe bi ekla ahi kena etu cover kuria toh etu para nai. Etu hoile toh ekta common land ekta ase. Sob jati bi, sob tribe bi ahi kena etia toh Dimapur te etu buhia laga ekta ase. Ekta tribe bi etu moi laga jaga ase, moi laga mati ase. Ekta clan bi, ekta bosti bi etu moi laga bosti ase. Etu toh claim kuribole toh naparibo. Etu ekta social activist Kahuthu Chishi hoine tai etu koi kena ase. Etu para etu laga jaga Dimapur, khali Dimapur etu nahoi, Chümoukedima hobi, Niuland hobi, etu pura etu toh poila toh Naga manu laga mati toh nahoi naki, moi etu bhabise. Hoile bi takhan laga kingdom, takhan buhibo napare na chari na ja laga, ki meaning para, ki matlab para takhan chari na jaise. Etu howa piche te toh moikhan laga mati hoi jaise, etu kobo pare. Aru moi ekta example etu bi kobo. Ami khan laga bosti te, nijor laga bosti, etu bi history ekta, story ekta thakise. Poila alag alag tribe Naga manu, etu ami khan laga bosti osor te thakise, etu hunise. Hoile bi takhan buhibo napare kena takhan olai jaise. Alag jaga te jaise hoi kena etu hunise. Etia takhan ahi kena moikhan laga mati ase etu kobo naki? Etia toh ami khan laga bosti manu laga mati hoi jaise. Etu nishina buhibo napare kena ja manu toh ketia bi etu ahina claim kuria etu toh dikdar hobo. Etu nimite etu toh mon chinta nakuri kena Dimapur etu toh Naga manu laga mati ase. Etu toh etu koile hi bhal hobo naki, moi etu koi ase. Moi aji moi laga bhabana etu hi share kurise. Etu para viewers khan, Naga manu khan, apni khan ki bhabi ase yate? Apni khan bi nijor laga bhabana, nijor laga mon te ki thaki ase, comments te likhi ne janale etu bi bishi bhal hobo hoi kena moi etu koi ase. Aru last te moi koi kena jai thaka laga etu ekta, kunba manu etu question kuri na thaka moi etu bi dikhibo parise. Apuni kile etu last te nijor laga kotha etu kobo napahoribi hoina koi thake, etu bi question kuri la etu bi hunise. Naga manu khan etia ebar sabi. Bishi manu bi town te thaka manu khan, nijor manu baba ama hobi, nijor la kotha ghor te nakuri kena Nagamese te hobi, English te hobi kotha kura bishi hoi jaise. Etu nimite takhan laga bacha toh nijor laga kotha kobo napari kena thaka laga bishi thaki jaise. Moi etu soku para etu dikhi kena moi etu koa laga etu ekta ase. Nijor laga kotha kole toh ami laga kotha, apuni ki laga tribe ase, moi ki laga tribe ase, ami laga kotha, ami laga baba laga, ama laga kotha, etu nacharibi. Etu laga matlab para moi etu koa laga ase. Thank you all. God bless Nagaland.